Аллаху акбар, Аллаху акбар. Фӏыщӏэри, щытхъури зыхуэгъэзар ди Тхьэшхуэу дыкъэзыгъэщӏара, дызыхуэныкъуэ хъуам дыхуэзыузэщӏара, зи гущӏэгъур ину, зи фӏыгъуэр бжыгъэншэра. Щыхьэт дытохъуэ Аллаху Тэхьэлам и закъуэныгъэм, адрейуэ тхьэ зыхужаӏэхэр псори зэрынэпцӏым. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэми алейхи ссалату уэсселам и бегъымбарыгъэм, иужьрей лӏыкӏуэуи къызэрагъэкӏуэжам. Муслъымэн жэмыхьэт, дэтхэнэ зыми, дэтхэнэ зыми махуэ шынагъуэ къытпэщылъ. Ауэ махуэ шынагъуэм и хьэлъагъым елъытауэ абы зыхуэзыгъэхьэзырхэр закъуэтӏакъуэ. Нэхъыбэм я гъащӏэр хьэулейуэ, джэгуу ягъакӏуэ. Езыхэм ящӏэн хуейр ящыгъупщауэ, адрейхэм ящӏэн хуейхэм топсэлъыхьхэри зэхэсхэр. Адрейхэр къызэрелынум нэхъ егъэгузавэхэр. Нэхъыбэ дыдэу упщӏэ яӏэхэри мобы мыр щхьэ жиӏа, модрейм мыр щхьэ ищӏа, сыт хуэдэхэра? Хэти гупсысэ нэхъыщхьэу иӏэр и мылъкур зэригъэбэгъуэнра, дэнэ къикӏми, сытым къыхэкӏми зыгуэр къызэрыхэхъуэнра, хэт и жагъуэ ищӏми, хэт игъэунэхъуми езыр зэрыунэнра, хэт игъагъми и быныр, и щхьэгъусэр зэригъэгуфӏэнра. Аллаху Тэхьэлам дунеягъэкӏэ гупсэхугъуэ зритри, ахърэтым къыщелыну къигъэгугъэри, гу къабзэ, псэ къабзэ иӏэу мы дунейм тетара. Жеӏэ Тхьэшхуэм, Еумэ ла енфэӏу малу уэла бэнун, илла мэн ӏэтэ Аллахэ бикъэлбин сэлим. А махуэм мылъкуми бынми я фӏагъ къокӏыжынукъым, къелынур зи гур къабзэу Алыхьым екӏуэлӏэжынура. И гур къабзэ зыхужаӏэри куэдым къазэрыфӏэщӏым хуэдэу щыткъым. Сэ нэмэз сымыщӏми, сэ ӏэлъэщӏ стемылъми, сэ нэщӏ симысми, си гур къабзэщ жызыӏэу зи щхьэр къэзыгъэпцӏэжхэракъым зи гугъу тщӏыр. Атӏэ и нэмэзри ищӏу, динри зэрихьэу, ауэ итӏани зи гур къабзэу щызымыгъэтыф, зи гур къабзэу зезымыхьэфхэра зи гугъу тщӏыр. Сэ си гур къабзэщи, нэмэз сымыщӏми, нэщӏ симысми сыкъелынущ жызыӏэр зэрыщыуэм хуэдэ дыдэу, сэ нэмэз сощӏ, дин зызохьэри, нэгъуэщӏ дагъуэ гуэр сиӏэми, сыкъелынущ жызыӏэр щоуэ. Щымыуэр и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьыну диным къыхуигъэувыр зыгъэзащӏэу зи гумкӏэ зыщихъумэн хуей узыфэхэм защызыхъумэра. Пегъымбар лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, жэнэт ӏыхьлыхэм яхибжауэ щыта зылӏ. А лӏым и ӏуэхум щэхуу хэлъым теухуауэ Абдуллах ибн Амр иужь ихьат, къэсщӏэнщ ар нэхъ къыщӏыхэща жери. Сэ, жиӏа лӏым, нэхъ лейуэ зыгуэр схэлъу сщӏэкъым, жиӏа. Ауэ, ауэ, зы муслъымэн теухуауэ си гум ӏей илъым, зы цӏыхуми Алыхьым кърита фӏыгъуэм теухуауэ сефыгъуэкъым, жиӏа. Муслъымэн гуэр теухуауэ и гум ӏей зэримылъымрэ фыгъуэн хьэл ӏейр зэрыхэмылъымрэ. Мис ара щхьэусыгъуэ хуэхъуар жэнэтыр къилэжьыну. Дэри ара дызыхущӏэкъун хуейр, а жэнэтыр къэдлэжьыну дыхуейр пэжмэ. Нобэ, нобэ сыт хуэдиз узыфэ кърахьэкӏрэ муслъымэнхэм зыр зым теухуауэ? Сыт хуэдиз цӏыху щыӏэ и гур зэтепхэрэ удэплъмэ, и къуэш муслъымэным теухуауэ абы дыджу илъым псы ежэхыр игъэутхъуэну. Сыт хуэдиз цӏыху щыӏэ, я гум ӏей илъыр яхуэмыгъэпщкӏужу, я бзэгум ар къытезэрыхьу, дэнэ деж щетӏысэхами щысу хъуам я щхъухьыр хакӏэу. Ауэдэ цӏыхум и дунейр жыхьэнэмэщи, тобэ къимыхьыжмэ, и ахърэтри нэхъ щӏагъуэ хъуну. Жеӏэ алейхи сэлату уэсселам, Уа, зи бзэгукӏэ и фӏэщ хъуауэ жызыӏэу зи гум ӏиманыр имыхьа гуп, муслъымэнхэм я щӏыбагъкӏэ фахуэмыпсалъэ, я щыуагъэ щэху гуэри къэфтӏэщӏыну фыхэмыт. Абыхэм я щыуагъэ щэхур къэзытӏэщӏыну иужь итым, езым и щэхур къыщӏигъэщыну Аллаху Тэхьэлэр иужь къиувэнущ. Зи щэху теухуауэ Аллаху Тэхьэлэр зи ужь къиувам и напэр трихынущ, уеблэмэ и унэм щӏэмыкӏыу щӏэсынущ. Абы къикӏращи, муслъымэнхэм зэран яхуэхъур, абыхэм якӏэрымыкӏыр, зи бзэгум хуимытыжыр, зыгуэрым и напэ трихын и гугъэу абы и щыуагъэхэм тепсэлъыхьу дэтыр, ар тегъэупӏэ зыщӏыр, ахърэтым нэмысуи дунеягъэкӏэ гуӏэгъуэр Аллаху Тэхьэлам къыбгъэдилъхьэну ара? Аллаху Тэхьэлам гущӏэгъу тхуищӏ дэтхэнэ зыми, дыкъезыгъэлыну щхьэусыгъуэхэри насып тхуищӏ, ди гумрэ ди бзэмрэ къабзэу Аллахьым дигъэпсэу, нэгу хужькӏи и пащхьэ дришэж, ди ӏэ ижьымкӏи и тхылъыр къыдитыж. Амин.